Bak ulée tanyoe di Saidina Abi Hasan Syadzali radhiyallahu anhu. Faqad jama'tu khairad dunya wal akhirah. Maka ka lôn saho, ka lôn sudahi deungon wasiet Abu Hasan Syadzali, nyan berarti ka geupeusaho kepada geutanyoe kebaikan dunia akhirat. Dunia akhirat meusaho kebaikan. Ya. Qala Kamal Damiri fi Hayatil Hayawan. Geukheun lé sidroe ulama nan geuhnyan Teungku Kamal Damiri lam kitab Hayatul Hayawan. Ya, inda kalam ala insan, bak kitab Hayatul Hayawan nyan, na bicara bak tiep bicara manusia, na peugah bak manusia, iban manusia. Peue faedah, ya, ie babah, peue faedah, ie mata teuh ke. Ata tu bak tingkat lam kitab nyan keu bina binatang. Hai dia binatang, tapi binatang meunoe, binatang nyang berpikir nyoe leubeh nyoe bak benda laén. Tapi na binatang laén lagée miseue burung tuk-tuk, toto peuragoe. Tu, lam kitab nyan habéh geupeugah kasiet-kasiet. Lagée lidah toto peuragoe peue jeuet. Até toto peuragoe peue faedah. Nyan na geupeugah lam kitab Hayatul Hayawan Kubra. Lôn jameun kitab nyan kan, lôn kalon lam pustaka, lam maktabah Mudi. Samalanga lam pustaka, lam balai beutôi lam pustaka, lam pustaka nyan, lam maktabah. Lôn kalon kitab nyan, lôn salin, galak lôn kalon kasiet-kasiet binatang. Ya, macam binatang, hai binatang, keuneuk peue binatang. Tiong, reubetan dum. Jadi lôn salin sang karab habéh padub ôn buku. Tapi lôn dudoe até ka lôn bloe nyan ka hana lôn salin lé, sabab ka na lam kitab. Awai sabab nyan lôn kira nyoe hana barang laén. Dai lôn dudoe pok bak toko kitab nyan, kitab Hayatul Hayawan Kubra. Jadi maksud nyan toh peugah, geupeugah lé Teungku Kamal Damiri, ya, ban dalam kitab Hayatul Hayawan, berarti geubicara masalah manusia. Peue kheun sinan? Qala Sayyiduna Syekh Abu Hasan Syadzali rahimahullah taala. Pernah neukheun lé peuulia kamoe, yaitu Syekh Abu Hasan Syadzali rahimahullah taala. Ya, kun mutamasikan bihadhihi sifatil hamidati, ya, tafuz sa'adatad darain. Jadi oleh Abu Hasan Syadzali geupeugah, geuyue bak geutanyoe, berpegang beunalah. Beunalah kata taberpegang, geuyue berpegang dengan ini sifeuet nyang terpuji. Na padub-padub sifeuet terpuji lam agama, geuyue mumat ngon sifeuet nyan. Mana geuyue mumat tameusifeuet ngon sifeuet nyan. Nyan meunyoe tatem sifeuet ngon sifeuet nyan, geutanyoe meudapat keumeunangan bahagia dua boh nanggroe, dunia akhirat. Dunia akhirat. Nyan, ék tameusifeuet sifeuet nyang akan geupeugah treuk, nyan geutanyoe akan bahagia dunia dan akhirat. Nyan. La tattakhidz minal kafirina waliya. Nyan phon. Bék tacok daripada ureuëng kafé keu peumimpin teuh, keu peubantu teuh, ureuëng tulông teuh, bék tacok ureuëng kafé. Saboh. Wala minal mu'minina aduwa. Dan bék tacok daripada ureuëng mukmin keu musôh. Nyan. Bék ureuëng mukmin keu musôh. Ureuëng kafé bék tacok keu ngon, bék tacok keu peubantu teuh. Meunyoe ureuëng mukmin, bék tacok keu musôh. Nyang keudua. Nyan sesuai ngon ayat Tuhan. Ayat Tuhan geupeugah sifeuet Nabi Muhammad. Kiban sifeuet Nabi Muhammad geupeugah lé Allah lam Al-Quran. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Sifeuet Nabi geutanyoe Muhammad selaku Rasul Allah dan meunan cit para sahabat nyang sajan Nabi. Nyan Nabi dan para sahabat, kiban sifeuet droeneuh nyan. Kiban sifeuet Nabi, kiban sifeuet para sahabat. Asyidda, Geumeukreueh. Alal kufar. Meunyoe lawan kafé geumeuhabéh. Geumeukreueh. Nah, meunyoe sabe keudroe-droe keu sabe ureuëng mukmin, ruhama'u bainahum. Kasih sayang sesama sendiri. Kita kan ngon ureuëng kafé nyang kasih sayang. Pulang duke di Tablo Sira, apa Sira? Tablo Saka Haji. Ke? Ya, dan kasih-kasih. Rupanya na boh manok, boh manok gampông nyang ba keu jih. Bloe boh manok Australia, boh dah yo. Ya, kasih. Ngat na gizi. Ngat meuna gizi di ureuëng kafé. Mé boh manok. Raya aneuk tu hak. Aneuk ngon 7 bu tu mo. Teukeula lima, ha, ha, bu. Ha, na lé boh manok, boh manok nan kuah meunambah. Hai ka kuba ku tuke. Tuke nyang kafé. Ya, tu. Tam kasih sayang ureuëng kafé. Meunyoe tapi keudroe-droe tu. Ngon ureuëng gampông, ureuëng lingka jiran, tamusoh-musoh. Naudzubillah. Eh? Padahai meunyoe geutanyoe ureuëng iman dipeugah Nabi, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim jarahu." Ya, ya, peumulia jamé, kan? Na riwayat, yue peumulia jiran. Ya kan? Jiran tak inaya. Ina ie leubeng ka buka leubeng. Peugét WC tanyoe toe rumoh nyan keunan. Bak ulée ié igoe peugét. Hai kama istirahat inan. Itanyoe, ya, ban, ya. Ajaran WC keunan. Ya, ya, ban akai geutanyoe. Padahai, meunyoe di antara ulama-ulama awai, dia ngai termasuk dekat nyan, tapi ada hana dumnam di dekat nyan. Na pernah ulama-ulama nyang tasawuf cok awai, hana geupelara mie. Tok mie nyang geupelara. Bahkan, takot diplueng dikoh rumoh nyan bak rumoh jiran. Jadi, kon, dikoh-dikoh nyang na peutuboh tiek. Tiek di bak rumoh jiran. Hana dikoh, han jiran tiek, dikoh udé ikab tu, bangké dikoh. Naudzubillah, nyan kon akai, kon sifeuet Nabi Muhammad. Padahai Allah firman dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sungguh na lah bagi gata pada pribadi Rasulullah contoh teladan yang baik. Dan di antara pribadi Rasulullah nyang keuh, ya, selain sahabat, Nabi sendiri geupeugah, cit geumeukreueh meunyoe lawan kafé. Tapi meunyoe sabe sesama Islam tu, sabe para, peulom para sahabat sama sahabat, sahabat ngon Nabi, nyan kasih sayang, ruhama. Jadi sesuai ngon peusanan toh, wasiat Abu Hasan Syadzali, sesuai ngon ayat Tuhan geupeugah, sifeuet Nabi geutanyoe geumeukreueh meunyoe lawan kafé, kasih sayang sesama sendiri. Ya, meunyoe Abu Hasan Syadzali peue peugah, sifeuet nyang pertama, nyan bék tacok ureuëng kafé keu wali teuh. Ya, keu ureuëng bantu, ureuëng sayang, ureuëng tulông teuh. Tapi dan bék tacok ureuëng mukmin keu musoh. Nyang peutuka, kadua. Eh? Ban. Kemudian, wartahil bidzalika minat taqwa fid dunya. Dan beurangkatlah gata. Ngon peue tabeurangkat? Beuna tamé beukalan gata. Beukalan gata, peue beukalan? Takwa keu Allah. Lam donya nyoe, lam donya nyoe tabeurangkat. Ho tabeurangkat? U akhirat. Nyan na donya keunan akhirat. Sigohlom tabeurangkat u akhirat, cok i donya nyoe. Peue tacok? Takwa. Pengertian takwa, peubuet seluruh peurintah Allah, peujiôh seluruh larangan, nyan keuh takwa. Nyan, saban lagée keu lam saboh nazam. Tazawwad minat taqwa, fa innaka lam tadri idza ja'al lailu hal ta'isyu ilal fajri. Ya, ka meunan lam nazam Arab. Tazawwad, beureubeukailah gata. Peue keu beukai? Takwa. Keu beukai itu daripada takwa keu beukai. Keupeue tacok takwa keu beukai tawoe bak Allah? Fa innaka la tadri, sabab gata hana tayakin. Han tayakin droe teuh idza ja'al lail, apabila ka trok malam, nyoe meuseu nyoe ka malam. Han tayakin. Peue han tayakin? Hal ta'isyu ilal fajri? Peue tateumé udeb sehingga teubiet fajar? Nyoe lôn ka malam, singoh fajar, singoh ban beungoh, jép kupi, boh manok. Han teuudeb teuh. Ya, dah beutôi pat lé deungon teuh, ka habéh umu, naudzubillah. Jadi, oleh karena demikian, selalu geutanyoe, sabab maté hana ipeugah pat ipreh geutanyoe, mawöt hana ipeugah pat ipreh. Pajan puro. Jadi, oleh karena demikian, selalu geutanyoe beuna lam takwa keu Allah. Faedah takwa, geukheun lam saboh nazam Arab, faedah takwa. Ya, ban. Ala innamat taqwa hiyal azmu wal karamu wa hubbuka lid dunya wa dhillu wal adamu. Ala, ketahui olehmu. Innamat taqwa, gahasan peumeuci, hanya tanya takwa, peue takwa nyan? Hiyal azmu wal karamu. Nyan keuh cita-cita geutanyoe, uroe malam beutarencana, beutakwa keu Allah. Azam, beutôi até lé Allah, Teungku, lôn takwa, lôn peubuet peurintah, lôn peubuet larangan. Meunan seulalu lam até teuh. Ha, ban. Dan keumuliaan. Deungon geutanyoe takwa keu Allah mulia. Hai sesuai dengan firman-Nya, "Inna akramakum indallah atqakum." Hanya yang, bahwasanya yang semulia-mulia gata di Allah, di sisi Allah, dah paling mulia di hadapan Tuhan. Yang leubeh takwa antara tanyoe, kon nyang leubeh rupa, leubeh tari rupa, leubeh le atra, leubeh panyang masa, kon mandum. Dah cit, nyang leubeh takwa, nyan nyang mulia di sisi Allah. Nyan ka. Kemudian, wa hubbuka lid dunya. Cinta gata keu dunia. Ada jih bèk maté-maté lam dunia. Peue-peue nyang reuem-reuem dunia beuna meudui tanyoe. Eh? Nyan hiyal azam. Nyan sia-sia belaka. Nyan, hubbuka lid dunya huwa dhillu, hina. Meunyoe cinta teuh keu dunia, dunia nyoe hina. Meunyoe cinta teuh keu dunia, hina geutanyoe. Wal adam, ujong jih hilang. Tiada, dunia kon fana, hilang. Lalu that dunia hilang. Nyang keudua, bak tamita dunia, hina geutanyoe. Begitu geutanyoe kon. Takalon di gob. Ka ié Honda Kijang. Adapun peue inoe lôn teupeu-teupeu na lôn na Honda deungon laén piceun, sabab ilôn hana ék lôn lé Honda lé lôn nyoe. Ka leumo lôn. Ék lôn teurimong Honda, na Honda jameun Honda beutôi rumoh. Eh? Kon jameun that, jameun that, jak-jak budaya jameun nyan mantong jih. Na Honda hanyut lôn ka leumo. Jadi, peugah lé awak nyoe lé Honda nyoe, Honda teupeu nan dum. Buka. Itanyoe nyang kana, nyang dah Honda brok teuboh. Honda jameun tu. Mana kali gob ka baru-baru Honda macam nan ni. Memang kan hawa tu dunia, ada kan dunia kan? Mam bak tamita tanyong ka payah peuhina droe. Cuma cara peuhina droe. Nanti payah tapeulah, payah intensif mupeue kantang tanoh. Eh? Hai gob peugah nyan, nyoe tiga keunong ni peulah, ni meunyoe keunong yum, tateumeung bloe, kon Honda moto teumeung bloe. Man bak tapeulah japri jeuet meunan-meunan. Teuti payah jak sapat ilmu lam gob. Bawa ilmu nyan ben yuk gob, ilmu ureueng gatoe. Jak bak awai jih meunan cit. Jadi ubé na ilmu rata payah tabloe. Jadi sabab peureulèe Honda baru gitu. Ya, ini contoh yang dekat. Ya, jadi asai meunyoe peureulèe keu donya, teuntèe payah peuhina droe. Ya, nyang keujeuet nyang penting takwa keu Allah. Ya, ban buka. Ya, jadi meunyoe meunan peusanan Imam Syadzali, Abu Hasan Syadzali, nyang keu lhèe apa? Geuyue cok beukalan lam donya nyoe takwa atawa bak Allah. Kemudian nyang keupeuet, wa'ud nafsaka minal mauta. Tahitong droe lah. Tahitong droe teuh siteungoh nibak ureuëng ka maté. Walaupun udeb teuh. Hana udeb, berarti taduek tameuratéb jih kan. Ha, ilôn tulông peugah haba. Tapi walaupun udeb teuh, beutahitong droe teuh ureuëng ka maté. Mana ka maté kan? Seolah-olah ka lheueh maté sigoe. Meunyoe ureuëng ka lheueh maté, mandum lakée woe u donya. Sebagaimana firman Allah doa ureuëng ka maté, "Rabbirji'uni la'alli a'malan shalihan fima taraktu." Ya Allah, ya Tuhanku, neubeugeutha lom ulôn keudeh u donya, keuneuk amalan saleh nyang ka lôn tinggai beureukat. Lé that amal saleh nyang sigoe nyoe droe meuratéb zikir kan, nyang teulheueh keu Nabi. Jak beuet lagée nyoe ka amal saleh. Jadi kadang-kadang hana roh lam golongan nyan, teuka ka maté baru lakée woe keunoe. Jadi seolah-olah teuka ka lheueh maté sigoe, ka taklik tamong bak eu. Meunyoe ureuëng hana peubuet sagai, keuneuk peubuet bacut. Meunyoe ureuëng ka lheueh peubuet, roh dit keu peubuet. Roh dit, jak peubuet beuleu. Jadi boh ureuëng nyang taat masa i donya, boh ureuëng maksiet, leubeh-leubeh ureuëng maksiet, mandum lakée woe u donya. Jadi seolah-olah geutanyoe ka lheueh maté sigoe, ka geuteurimong doa lé Allah, geupuwoe keulayi. Boh miseue sidroe ureuëng ka lheueh maté geupeudeb keulayi, peubuet trok donya. Tanyoe meusidroe teuh, ka lheueh maté sigoe, taklik tabak eu, dan geupeudeb keulayi. Watée ka geupeudeb, peubuet. Na buet maksiet, hana meusia-sia tan. Meusti lidah geubi lé Allah. Hana jak pat-pat gob, bék nyang teupat gob, tapeuseungab, han tapeuseungab. Meunyoe gob seubut la ilaha illallah, tanyoe turot. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan gob. Itu meunan cit. Bék gob meuratéb teuseungab, keudroe teuh lidah na takabong. Apalagi teupeuguna lidah bak maksiet. Meunyoe tanyoe ureuëng maté, takira droe ureuëng ka lheueh maté sigoe. Han. Nyang keu meunan duek-duek deungon peugeumbira-geumbira nonton-nonton TV. Nyan meunyoe ureuëng ka lheueh udeb hana nonton-nonton nyan. Gadoh bak kitab, jak bak teungku, jak bak gurée. Pat nyang na gurée, tasegoe taseutôt. Nah, ban. Nyan peusanan Abu Hasan Syadzali nyang kutôb aulia Allah. Kemudian, wasyhidillah, wasyhad lillah bil wahdaniyah wa li rasulihi bir risalah. Dan taék saksi bagi Allah. Peue taék saksi bagi Allah? Deungon sungguh-sungguh, keubiet-keubiet lam até teuh. Peue? Satu Allah. Tuhan wahdaniyah. Wahdaniyah, meunyoe tanyoe beuet tauhid, wahdaniyah bak zat, wahdaniyah bak sifeut, wahdaniyah bak buet. Ya, satu. Hana meuthon zat Tuhan lagée zat geutanyoe, bulée aki, darah, lagée deubeutang Tuhan hana. Sifeut meunan cit. Hana sifeut. Hana tanyoe sifeut lagée sifeut Tuhan. Nan saban. Tuhan, kudrat Tuhan, dia buat sesuatu nibak tan keuna. Itu. Tan pih peuna. Ha, dan hana nyang saban-saban, nyang saban-saban sifeut Tuhan hana dua-dua. Bék dua boh kudrat, kudrat udeb ureuëng saboh, maté hana, kudrat nyan peue. Satu, satu sifeut. Buet meunan cit, hana peubuet, hana peubuet nyang hakiki. Peubuet seubeunajih melainkan Allah. Buet teuh nyang peugét sesuatu nibak tan keuna nyang na, nyang ata na geupeutan Allah. Sesuai dengan firman-Nya, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah nyang peujeuet gata dan barang gata peubuet. Geutanyoe Tuhan peugét, buet nyoe Tuhan peugét cit. Lagée meuteue, nyoe kon buet nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe contoh. Nyoe lôn Tuhan peugét. Buet lôn nyoe peue? Jieb ié, nah, jieb u. Nyan meunyoe hana geupeugét buet nyoe, hana lôn gerak. Gerak-gerak na, han gerak. Ka hirup-hirup na, han hirup. Seungab babah tu bak glah. Na geupeugét lé Allah buet geutanyoe. Ha, geupeugét teunaga tarek nyoe, meuhirup ie lam glah. Tagrak nyoe, grak nyoe. Meudebu meunan. Teuma sebenarnya boh baik dan jahat ata Allah peugah, tapi hanjeuet tapeugah meunyoe tabrok adab. Ya, nyang gét-gét jeuet tapeugah buet tuha tu. Nyang brok memang nyoe. Ya, entah mesti Tuhan ka geupeugét geutanyoe. Man bui soe peugét? Soe peugét? Na peugét nyoe ataupun peugét lé ureuëng pula babi? Peugét, nyang hakikat Tuhan tapi hanjeuet tapeugah. Hanjeuet tapeugah pakon kureueng adab. Saban lagée tapeugah miseue, walaupun tanyoe, ayah tanyoe kan kurab ubé peulieb arueng. Tajak trok meunasah, peugah, hai pernah tapeugah. Yah droe kona ubé paleuet kurab arueng. Makanya, kan sulét, hana sulét. Tapi hana gét nyan, hana adab, desya nyan. Na nyang tanyoe hanjeuet peugah karena ta'adub adab. Nah, jadi memang simpulan jih memang boh baik, boh jahat nyan mandum qada-qada Allah kan. Tapi nyang gét-gét dia tapeugah. Ya, buka. Jadi, meunyoe meunan, Abu Hasan Syadzili geuék saksi bak geutanyoe bahwa dengan Allah satu, satu lam segala bidang. Nyang segala bidang beulah tauhid keudeh peugah, kan? Kemudian, beudai saksi bahwasanya kepada Rasul dengan risalah. Taék saksi lom di geutanyoe dengan sebenar-benarnya. Nah, ban bagi rasulnya Allah dengan risalah dan Rasul Allah, yaitu Nabi Muhammad, Rasul lain, Nabi Rasul cit, geuutus lé Allah bina Rasul. Allah nyang utus. Keu geujak peubangga-bangga droe peugah nyoe Rasul Allah, hai na lôn nyoe na peugah droe Nabi, nanti nyang cit ureuëng kamoe mang kan. Rasul. Taakui. Meunyoe taakui nyang bina Rasul, Rasul Allah, peue nyang geupeugah wajéb peucaya. Ya, meunyoe taakui Rasul nyan ata geuutus lé Allah, jadi peue nyang geupeugah lé Rasul wajéb tapeucaya. Ngon beutôi lé maté geutanyoe peue na lam kubu. Na deuek kubu, na nikmat kubu. Na bangkét uroe akhirat, na siratal mustaqim, na cing, na peuriksa amal macam-macam, kan? Nyan payah peucaya mandum. Meunyoe hana tapeucaya, hana geuakui tanyoe taék saksi Rasul Allah sebagai utusan. Nyan. Jadi payah beuna ileumèe tauhid. Ngat taakui. Ya, ban Rasul nyan sebagai risalah. Ka. Kemudian lom, wa hasbuka amal saleh, wa in qalla. Nyan meunyoe kana padub boh sifeuet nyoe. Hai mulai phon di bunoe. Pertama, peue bunoe phon, ya, taberpegang dengan sifeuet yang terpuji. Mangat bahagia teuh dunia dan akhirat. Pertama, peue bunoe, bèk tacok kafé keu peubantu teuh, peunulông teuh. Bèk tacok ureueng mukmin keu musoh. Lheueh nyan, tacok beukai lam dunia atawa akhirat, takwa. Ya, dan taitong droe teuh seolah-olah ka lheueh maté sigoe, ke? Minal mauta. Kemudian taék saksi dengan bagi Allah satu, taék wahdaniyah, dan taék saksi bagi Rasul Allah sebagai risalah. Nyan meunyoe kana meunan kan? Nyan kaseb, kaseb nyan gata. Ka meumada gata amai saleh. Ya, wa hasbuka amal saleh wa in qalla. Ya, kaseb di gata, amai nyang saleh walaupun bacut. Sai amai saleh tapeubuet. Oh, hana le, hana peue le re. Peue dak le that tapeubuet deh Tuhan hana taku satu. Rasul Allah hana taku risalah. Hana guna dak le that. Tapi meunyoe kana padub-padub peukara teupuji nyoe, kaseb gata ngon amai saleh walaupun bacut amai teuh. Nyan. Nyan dikeu walaupun bacut, oh, bah bacut mantong keu. Hai walaupun bacut, apalagi le. Nyan jeuet tabuet amai saleh lé nyan. Kemudian waqul, dan takheun lé gata lom. Peue takheun? Nyan, amantu billah. wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Dan takheun lom lé gata. Di takheun nyan bèk babah mata beutôi bak até, bah. Amantu billahi, lôn ka lôn iman deungon Allah. Takheun Tuhan na dan sifeut-sifeut nyang sempurna bak Allah, kan? Dan lôn iman lom na malaikat Allah. Tak ada takalon. Nyoe lika dia kana malaikat. Na takalon? Hana. Meuiman. Caya ngon até. Jadi, meunyoe tapeucaya keu malaikat, kon hana jeuet bu-bu nyang kon-kon. Sabab firman Tuhan, "Kiraman katibin, ya'lamuna ma taf'alun." Malaikat kiraman katibin, geuteupeue nyang tapeubuet. Ya, Raqib Atid, malaikat reuneun tuléh keubaikan, nyang reuwéh tuléh keujahatan. Saya ka tubuet keubaikan, tuléh saja. Lagèe droen meureuti uneuen seulaweuet keu Nabi. Nyan geutuléh lé malaikat reuneun. Hana geuteupeue malaikat reuneun. Nanti dia hana buet, dia kabeh, ya. Kira rawa mupat lé peuduek krak. Nyan ka geumeu'en malaikat reuwi, ya. Tapi meunyoe tiep ureueng meuiman keu malaikat, han. Bèk rugoe rateb lôn jak meuseujid, jak meuseulaweuet bunoe. Eh? Ha, tu nyoe ka ahli. Hai ka jak beujampu amal keubaikan ngon keusalahan. Ha, jadi, meunyoe tameuiman keu malaikat nyan keuh amantu. Bèk abah mata, bak abah mata kon, bak abah mata kon amantu. Nyan billah. Allah kan, peue teupeue. Ha, Lailatul Qadar, bak nyang aluh-aluh rahsia teupeue. Ha, jadi oleh karena demikian, tidak musasah peugah di Tuhan, Tuhan nyang peugah tadi. Ya, najwakum. Apabila tamusasah dua tu. Dua sagai ngon. Nyan, wa huwa salu. Tuhan nyang keulhèe. Bèk tapiké dua sagai, nyoe buka-buka. Ha, Tuhan teupeue. Oh, lhèe teuh sagai. Ya, wala salisuhum, dan hana meutasah di droe ureueng, wa huwa rabi'uhum, Tuhan nyang keupeuet. Mana nyang keupeuet, Tuhan geuteupeue. Nah, ban. Jadi, tameuiman keu Allah mantong kan, hana jeuet buet nyang kon-kon lam donya nyoe teungoh udép tu. Sabab akhé akan maté. Apalagi tapeucaya na malaikat. Wa kutubihi, kitab Allah. Nyang geupeutôi langèt, kitab 104. Kan? Ha, ban. Suhuf Nabi Ibrahim. Nah, kitab Taurat, Injil, Zabur, nyang peuet. Nyang peuet, peuet ngon nyan geutôk ngon peuet, neh. Nyang kitab ka geupeutôi lé Allah. Keu takarang keudroe di Musa Taurat jameun. Malah kitab-kitab awai ka meusoh ngon Al-Quran. Dak hana meusoh, mandum beulaku, eh? Ha, jadi nyang beulaku, nyang hana meusoh-meusoh, nyan keuh kitab nyang terakhir geupeutôi lé Allah, Al-Quran, keu Nabi geutanyoe, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagai pedoman keu umat Muhammad. Nyan tapeucaya. Sabab Nabi hana geutuléh keudroe, hana jeuet tumuléh, ata gob tuléh hana jeuet baca, ata gob baca hana jeuet geutuléh Nabi. Tapi takalon lam Quran, peue keujadian ukeue? Keujadian ukeue ka awai geupeugah. Ha, ban. Lagèe talu nanggroe Rum, golom talu ka awai geupeugah nyoe. Ha, ghalabati Rum. Ibtalu lé nanggroe Rum. Kemudian yughlabun, kemudian, nanggroe Rum nyan tukang talu gob. Ibtalu lé awak laén lom. Keujadian, peue-peue Nabi teujadi. Nyan ban, okey. Nyata Al-Quran. Nyan ka lam Quran. Ha, ban. Nyang keudua, Quran hana jeuet dicipta, walaupun ureueng Arab, ureueng faseh that, ureueng cadang that, ha, han ék cipta lagèe Quran, walaupun sipaneuk-paneuk ayat. Saboh ayat, hantu bèk hantu saboh surat, saboh ayat. Han ék dicipta lam Quran. Quran haba paneuk nyang huraian panyang. Ya, ban keuh. Jadi, tapeucaya kepada kitab. Dan rusulnya, segala rusul Allah. Ya, rasui. Ya. Ya, ban. Lalu na peugah 113, meunyoe nabi kan, nabi sikati 204.000. Ya, lagi tak jauh. Sikati kan sikilo nyan. Mana sikati kan 100 ribèe. Jadi, le Nabi, padum, 124 ribèe. 124 lom tamah. Ya, jadi le Nabi nan duduek dub le nafah geutanyoe. Nafah geutanyoe, siuroe simalam, 124. Hantom neubileueng. Nyang hana buet bileueng. Duek paih pih bèk nafah ureueng seunak. Hah? Ha, ureueng teubisé bèk. Tanyoe nyang normal, nyang sederhana kan, taduek paih, bèk hana boleh bileueng, beuna boh tetoe. Nyan ék tabileueng jaroe kadang silap-silap boh tabah. Kana 100 keubah lé, nyan cok lé 100. Ataupun inoe bah na boh jih, boh teugon-teugon jih keunan. Lagèe kalkulator. Ya. Tabileueng. Mak teugon tatarek. Ka dua ke, tatarek. Nyan. Jadi, nyan dum nafah. Nyan teupo nafah nyan, takbir Tuhan. Jadi, uroe akhirat teungoh kan, bèk tapeugah ka teungoh that nyoe, ilôn le that amai pih balah, ilôn ngon amai teuma syeuruga até. Nafah mantong kan, hai teubuyueng. Nah, geupeugah bak bab syukur. Lam kitab Ihya, peugah lé Imam Ghazali. Bab syukur, geupeugah saboh seujarah. Na sidroe raja, nyang disuruh teungku. Hai raja, hai daulat Teungku Amphon, katanya. Droeneuh kan, grah. Droeneuh grah. Meunyoe meusiminét treuk hana soe bi ié keu droeneuh, maté. Jadi, barô na ureueng bi ié keu droeneuh. Ya, ban neutiek. Adapun nujok bina keukayaan droeneuh, nujok keu ureueng bi ié. Siteugok, nyan ié pih kon ié lagèe nyoe, ié u mangat mata jih, ataupun ié pakèk saka, ié tabeue. Ié tok, ié tabeue, ié tawa. Saboh teugok. Jadi, barô na ureueng bi ié nyang keu droeneuh, bina keukayaan droeneuh, neujok keu ureueng nyan. Droeneuh fakir, hai atra ka neujok keu ureueng bi ié nyan keu droeneuh, bèk jadeh maté neujieb siteugok, bina keukayaan neujok keu ureueng nyan. Apa-apa? Neubi? Oh, neubi. Neubi. Itu asai bèk maté lôn. Lôn bi ié siteugok nyan. Lôn bi bina keukayaan lôn. Lôn kayèe lôn hareukat. Ya, ban keu? Lôn bi keu ureueng bi ié siteugok nyang keu lôn. Nyan meunan hai raja, meuteupeue bahwa keukayaan droeneuh nyan hana yum meusaboh teugok ié ata Tuhan. Mantong meuhai saboh teugok ié tabeue. Peue lom ié mamèh? Peue lom ié èh teler? Macam-macam jamuan jih. Eh? Aneuk neujok pakai keunan, aneuk neujok. Dai beuhak, dai beuhak musang deh. Hai teubileung puasa keu. Nah, ni kata. Meu-ié tabeue batang. Mantong meuhai yum ata Tuhan daripada keukayaan droeneuh bak sigom donya. Ka that. Nyang keudua, droeneuh isak lantong nibak gob. Hana soe buka-buka, tong nyang jeuet peuleueh nafah. Siminét treuk hana soe buka, keumah. Maté lantong. Teuma barô na ureueng buka tong nyan, mangat jeuet tarek nafah, beuneutiek jabatan droeneuh. Droeneuh sibagai raja, neujok jabatan keu ureueng buka tong, droeneuh jeuet keu rakyat biasa. Peue haba? Oh, lôn bi, bah lôn bala, mana bala rakyat biasa. Jeuet pangkat lôn sidroe raja. Peue raja teuh, peue bupati, peue camat, peue presiden. Eh? Lôn tiek. Jeuet. Bah keuraja ureueng buka tong nyang meujadi maté lôn untuk tarek nafah, saboh nafah. Nyang meunan hai raja, bèk bangga droe, bèk bong teukabu. Bahwasanya jabatan droeneuh sibagai sidroe raja, Mantong meuhai saboh nafah. Tan tarék. Nafah Tuhan. Peue nafah? Nafah geubri, geupeujeuet lé Tuhan, geupeugah lé Tuhan. Mantong meuhai deungon dali, hai tem tiek jabatan. Bah icok jabatan lé ureuëng buka atong. Inoe penting, beujeuet tarék nafah sigoe teuk bak jadeh maté. Ha, nyan saboh nafah. Teuma apalagi geutanyoe lam surah simalam padub boh nafah? 23 nabi, 124.000 nafah. Laboh yue pun tuha nyan. Ngon amai peue taneuk bayeue? Peue ngon sép simalam nyang seulaweuet? Peue lom nyoe sigoe, sibuleuen sigoe? Ada rata na wai-wai, hanse, hanse wie nafah. Nafah mantong. Galom peulaén. Nyan keuh feureuman Tuhan, "Fa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Nyoe tan hitong-hitong nikmat Allah, peue-peue umi geutanyoe hai tahitong. Jai that nikmat Allah geutanyoe. Nyan keuh nikmat nyan tasyukur. Bismillahirrahmanirrahim. Sabab meunyoe geubri nikmat, wajéb tasyukur. Meunyoe geubri bala, wajéb tasaba. Sebagaimana firman Allah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe gata tasyukur nikmat Lôn, neupeugah lé Allah, tamah-tamah nikmat laén. Nyang gohlom-gohlom na tamah laén lom. Nyan meunyoe tasyukur. Peue makna syukur lah? Tapeuguna ubena nikmat nyang neubri lé Allah bak saboh teumpat nyang sengaja geubri nikmat nyan mangat tapeuguna bak teumpat nyan. Nyang geubri babah, mangat tabeuet-beuet, geubri lidah. Geubri mata, mangat takalon ureuëng chik, uroe raya. Ha, peue lom ka tuha geuh, beuh teuh. Geubri aki, mangat tajak bak beurjamaah nyoe. Geubri jaroe, meu'ah ureuëng chik, talok Quran, talok kitab. Nyan keuh syukur. Jadi, geubri nikmat wajéb tasyukur. Meunyoe geubri bala, wajéb tasaba. Bala, putôh rumoh maté aneuk teuh, ka tajak-jak ka, ka meusuruk aki lam uruek peuneuran tu. Nyan ka bala peue tu? Nyan saba. Ya, ban. Jadi, sesuai atau peugah lam kitab tauhid lagée firman Tuhan nyoe. Peue peugah lam kitab tauhid? Matan Jauharah tauhid. Wa kun ala bala, wa kun ala alaihi syakura, wa kun ala balaihi sabura. Ya, artinya, beunalah gata di ateueh nikmat Allah, beutasyukur. Dan beunalah gata di ateueh bala dibri Allah, beutasaba. Meunyoe tasyukur, janji Allah geutamah nikmat laén. Meunyoe na tasaba, meunan cit, gantoe laén kadang, kadang geucok nyan geubri laén leubeh göt nyan. Ya, teuma meunyoe hana tasaba, até keunong bala. Nyan cukup beungéh Allah geutanyoe. Sebagaimana peugah lam hadis qudusi. Jadi keu Tuhan, peugah Nabi, hana Al-Quran nyan, langsung keu wahyu Allah keu Nabi. Cuman peugah Tuhan lam saboh hadis qudusi, "Man syakara ala ni'mai, wa sabara ala balai, wa radhiya li qadai." Soe nyang tem syukur ateueh nikmat Lôn, nyang tem saba ateueh bala Lôn bri lé Lôn, dan ridha qadha qadha Lôn, peue nyang geuhuköm lé Allah seunang até, hana keuneuk susah, pakon meunoe Tuhan keu lôn, hana meunan. Ridha. Nyan meunyoe geutanyoe lagée nyan sikap teuh, aktubhu siddiqan. Ulôn tuléh ureuëng nyang lagée nyan sifeuet ureuëng beuna di sisi Lôn. Wab'atshu ma'as siddiqin, Ulôn bangkét ureuëng lagée nyan uroe akhirat. Ilée maté bangkét keulai kan? Sajan ureuëng beuna. Mungkin bersama Saidina Abu Bakar geutanyoe. Nyan meunyoe tasyukur nikmat Allah, tasaba di ateueh bala, taridha qadha-qadha. Teuma meunyoe seubaliknya, neupeugah lé Allah, "Wa man lam yashkur ala ni'mai," soe mantong hana tem syukur di ateueh nikmat Lôn, "wa lam yasbur ala balai," han ék saba di ateueh bala neubri Lôn, "wa lam yarda li qadai," hana ridha qadha-qadha Lôn, Kiban Allah geutanyoe, "Falyakhruj min tahti sama'i hadza, wal yatlub rabban siwaya." Nyan meunyoe ureuëng lagée nyan, teubiet yue langét lôn. Dan mita Tuhan nyang kon lôn. Na langét laén? Na peugah lé apa tu langét laén? Mawa tu. Hana. Nyan dum Tuhan beungéh. Han jeuet duek lam donya nyoe. Teubiet yue langét lôn, jak mita Tuhan nyang kon lôn. Nyan dum Tuhan. Jadi oleh karena demikian, ka teupat. Lagée neukheun lam kitab tauhid, "Wa kun ala alaihi syakura, wa kun ala balaihi sabura." Beunalah gata, wahai hamba Allah, di ateueh segala nikmat Nabi Allah beusyukur, dan di ateueh peue mantong bala Nabi Allah beusaba. Nyan, saba ateueh bala, bina pala nyang paleng rayeuk, saba ateueh bala. Lagée neupeugah Saidina Ali lam saboh hadis, kheun Saidina Ali, saba geubagi lhée, lhée macam pala. Na saba, nyang peurtama saba di ateueh taat. Saba di ateueh taat, nyan neubi pala lé Allah uroe akhirat, geupeuangkat geutanyoe 300 deurajat. Saba ateueh taat. Taat nyoe lagée droeneuh. Jadi mangat, di meugreb keunoe nyoe, ka ayak keunoe, insya keunoe tawoe. Eh? Tasaba, deungon nasihat, ya, zikir keu Allah, dan sebagainya. Ya? Nyan saba. Nyan ban, nyan 300 deurajat. Saboh deurajat jiôh neupeugah Saidina Ali lagée antara langét dan bumoe. Nyang keudua, saba daripada maksiat. Watée walaupun didorong lé nafsu, itulak lé jak buet maksiat. Tan saba bék dijak. Miseue malam nyoe piasan keuneulheueh, malam keuneulheueh, meunyoe han lôn jak malam nyoe, apo lôn meunyoe maté han gob. Peue lé, peue lé lagée jak piasan. Meunan nyang jin, peue meunan. Jin peurupa droe lagée ureuëng ka maté hawa meujak piasan han teumeujak. Ya, ban. Lagée ureuëng maté mandeueng keunan. Lagée ya, nyang kon ka ureuëng mandeueng nyang jak bak tanyoe. Jin peurupa droe lagée ureuëng maté, maté meudara. Nyoe meunan cit. Nyoe hai bui meunyoe hana ba, nyoe malam-malam keuneulheueh meunyoe maté lôn, nyoe gob. Mangkaya di tengah bu teumé cit, bak nyoe gob jak peurumoh, tengah rata peurumoh gob. Jak tu, padahai habéh ka geusaba, beusat keuneulheueh. Ada maté pih hana teumeujak. Han tau deh. Hana teumeujak piasan. Eh? Nyoe ka geupeuturot nafsu. Abu-abu demikian. Nyan bu hadukun, hana tepat lé, hana geuba piasan lam nyan. Bék meunan, saba, saba. Bék tapeuturot keu dorong nafsu. Sabab nafsu kan meunyoe han tateukan lawan tu sabe. Lagée keu lam kasidah Burdah. Peue neupeugah lam kasidah Burdah, neukheun lé Teungku Bausari, "Wan nafsu kat tifli in tuhmilhu syabba ala hubbir ridha'i wa in taftimhu yanfatimi." Peue makna jih? "Wan nafsu kat tifli." Ya, bukan. Nafsu geutanyoe lagée tamsilan aneuk miet cu. Aneuk miet ubit mantong. Kiban lah sifeuet aneuk miet cu? Aneuk miet ubit mantong. "In tuhmilhu syabba ala hubbir ridha." Meunyoe tabiarkan, rindu sabe, mudah sabe untuk piep susu. Aneuk tih nyoe sit saboh. Agam lom aneuk saboh. Igob ka dua trok ka ilah, hana lah-lah, hana aneuk laén, nyan saboh. Bi susu sabe. Ka rajuk TK, mantong bi susu, tewa TK. Mak. Dik, dik lakée lom. Ka lheueh TK, ka rajuk bak SD. Tewa SD kelas 1 lakée ata nyan lom. Ka, lian peue lom, ka SMP, SMA, lakée nyan cit. Ka tameukawen, ka ipuwoe meulintée ateueh. Ikeue meulintée ateueh aneuk agam teuh lakée nyan. Pakon? Sabab tabiarkan. Tabiar, salah, kon salah namiet, tanyoe salah. Ka watée lah hana salah lom, tapi meunyoe tatem lah, nyang pasti meunyoe tatem lah meuneurimah lah. Kiban cara Teungku salah? Hai saboh nyan pulang baroe keu meunan nampu, atau teungku namiet bilon. Bak mi, mi hana teuh kiban cara salah nyan, mi kare-kare. Jadi peugah meunoe, kau peugah, lé nyan, lé nyan, kau peugah peuleueh ureueng putéh. Cok ureueng putéh peuleueh tu. Iku mapi dah nyedeh. Ha, meuluwa uroe tapeuleueh-peuleueh putéh, nyang barang tapeukara tatu'oh labah, itulak geutanyoe. Heh? Ya, jadi nyang keuban, bèk hana tu'oh nafsu. Geupeugah lé Teungku Mufsari lam kitab, lam Kasidah Burdah. Ya, nyan keuh kheun, ya, meunyoe taboh meunan basa Aceh kan, basa Arab kalau baca nyoe, lôn ulang sigat. Wa nafsu kat tifli in tuhmilhu syabba ala hubbir ridha'i wa in taftimhu yanfatimi. Nafsu tamsil aneuk micut, meunyoe han talah umu 2 thon, dilakée diek trok ngon tuha, walau keupala ka putéh ubon. Hai, peue pala ka putéh ubon, ka na dum ulôn, nyoe lôn ka na umu 70 thon ka putéh ubon. Meunyoe lôn hana geulah jameun. Nyoe, teuwoe dakwah lagée nyoe, teukeudi udeb ma almarhum Lôn Hasan Keubu nyoe kan, lakée ata nyan lom. Ya, untung timlah reuji rosa, umu 2 thon. Ya, meunyoe hana lah, hana peue, hana peue neucuba. Tu ka putéh bui lakée ata nyan. Nyan keuh meunan nafsu tanyoe. Jadi, oleh karena demikian, walaupun didorong tanyoe peubuet maksiet, saba. Padub pala Teungku? Geupeugah lé Saidina Ali, neubi pala 600 derajat, dua kali lipat pala saba teutaan. Saboh derajat pun lagée abang bunoe jiôh, lagée antara langét dan bumoe. Kemudian simacam teuk saba nyang paleng deuh. Nyan saba di ateueh bala, nyan nyang brat. Teukeunong bala, aduh, ka maté deungon galak-galak teugubong-gubong. Nyan Honda teuh mangat taék kampok bak san. Nyan tu hana roh, ada roh, roh jadi cit. Nyan geubi tuan Honda nyang cok, tanyoe patah-patah. Pokok bala mandum. Peue nyang menyusahkan até geutanyoe, nyan mandum bala. Eh? Nyan tasaba, bèk tateubiet-teubiet droe teuh. Maté abu namiet teuh, kamoe maté droeneuh. Nyan bèk teubiet-teubiet droeneuh. Nah, bui. Kan jak droeneuh, soe laén neuh jaga namiet. Peue hana Tuhan. Nyan Nabi geutanyoe maté ayah, maté mak, soe jaga? Na cara, yue peulara bak nèk, peulara bak apa. Hana meucéh beuna ayah teuh udép sabe tanyong tanyoe. Ya, ban. Kan? Jadi pokok bèk keuluh keusah. Bèk tateubiet-teubiet droe teuh. Ya, ban. Kiban cit tasaba. Kan? Nyan pala jih saboh riwayat meunurot Saidina Ali, 900 derajat. Lhèe kali lipat pala bak saba teuh buta. Lhèe, saboh derajat lagèe bak bunoe cit, jiôh lagèe antara lhèe boh. Cukup tinggi derajat geutanyoe nyang saba teuh bala. Saboh riwayat pun ka 900. 900 ék tabileung. Sa, sa, dua, cucu, sampai 900. Saboh riwayat la tuhsa, hai tahingga. Hai tahingga pala saba di ateueh bala. Ya, ban. Jadi oleh kerana demikian, ya, geutanyoe beutasyukur di ateueh nikmat, beuna tasaba di ateueh bala. Ya. Ya, ka. Kemudian waqul. Nyan sama ulang lé soe Abu Hasan Syadzali. Kan? Abu Hasan nyoe, Abu Hasan Syadzali. Waqul, peue takheun lom? Sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Nyan, kai-kai beulidah, sami'na wa ata'na. Ka kamoe deungoe, ya Tuhanku, dan kamoe taat. Bèk lagèe Yahudi jih deungoe, tapi maté wa asaina. Kiban nyoe cit, geuyue kheun, sami'na Wa ata'na, ka kamoe deungoe, ya Tuhanku. Ya, dan ka kamoe taat peue nyang neupeurintah. Maha ampunan Droe, harapan kamoe ampunan Droe, ya Tuhanku. Ampunan Engkau, ya Tuhanku, dan keupada Engkau teumpat keumbali. Nyang taharap ampunan Allah. Ya, jadi madu tu akan woe bak Allah. Ya, ka. Teuma peue balasan? Nyan nyoe nyang ka geupeugah nyoe sifat hamidah, sifat terpuji. Meunyoe tamumat ngon sifat nyan, peue balasan? Nyan, balasan Allah. Faman kana mutamasikan bihadhihi sifat, sifatil hamidati, dammanallahu azza wa jalla lahu arba'atan fid dunya, as-sidqa fil amal. Hingga akhirnya. Ya, nyan balasan. Geutanyoe berpegang dengan sifat nyang geupeugah nyoe. Soe mantong nyang berpegang dengan ini sifat nyang terpuji, meunanggong oleh Allah Azza wa Jalla. Tanggong, geuangkée lé Allah. Peue neuangkée lé Allah? Bagi hamba itu empat perkara di dunia. Lam dunia geuangkée lé Allah peuet perkara itu nyoe. Dan wa arba'atan fil akhirah, peuet di akhirat. Tah-tah peuet perkara di dunia. Nyan. As-sidqa fil qauli, pertama benar pada narit. Asai ka tamarit hana tom sulet, beutôi sabe benar. Sabab meunyoe sulet até tamarit, nyan tanda munafék. Salah satu tanda munafék. Ayatul munafék salah satu sabda Nabi. Tanda-tanda munafék lhée. Idza hadatsa kadzaba. Apabila marit, sulet. Nyan. Ya. Kemudian, wa idza khasama fajara, apabila meusumpah, sumpah sulet, jihan sumpah beutôi. Ha. Wa idza tumina khana. Kemudian wa idza wa'ada akhlafa, apabila meujanji sulet. Nyoe tu pasti tu, preh tu kujak. Ka sulet. Ngieng lé untuk meujanji tu. Keu dak uji-uji, dak beurasul jak jok lé lôn. Sebab ka meujanji, sampai lam rasa meuhana langan jak. Ada ilu, royo balu, meudah tak na, usaha lucu deh. Ya, piah mijak tu. Iya, tu hadis Nabi. Apabila meujanji tu, ubah. Kemudian, apabila dipercayai gob khianat. Gob saja hana iwoe, hana teumeue raya nyoe gampông. Kirém beulanja bak tanyoe ijok keu mak namiet bloe sie meugang. Hana trok. Bloe meugang trok tu. Ureueng kirém péng hana trok tajok keu mak namiet ureueng kirém péng. Nyan tanda munafék. Nabi nyang peugah. Nah, jadi oleh karena demikian, nyoe keuh meunyoe geutanyoe tatem amai padub peukara nyang teupuji bunoe, nyan beunar tamarit. Wal ikhlas fil amal. Nyang keudua, ikhlas pada amai. Meunyoe hana ikhlas dak tamai hai, itu hana pahala. Nyoe ria. Peuleumah bak gob, di lakée pahala uroe akhirat, hai. Kon ka peuleumah bak sipulan, meukai kalon. Kali ka peuleumah bak jih ka lakée. Ka teunggi-nggi di uroe akhirat. Tapi meunyoe ikhlas amal, hana sia-sia dia buet. Sabab itu yang penting that kan pertama ilmu. Yang kedua amal. Yang keulhèe ikhlas, yang keupeuet teumakot. Tidak buet saboh-saboh buet beuna peuet peukara baru sempurna. Kan? Pertama ilmu. Meunyoe hana ilmu nyang tabuet nyang buta. Tabuet ureueng peue hana ilmu nyang buta tu. Yang kedua, amal. Meunyoe ileumèe na tamai tarugoe. Ya ureueng na bijèh teuk beumpang, pula sineuk dan. Ikut kai pulo mumpang-umpang nyang mè beureutoh keudè tu hana pula. Keurugoe bijèh. Ya. Nyang keulhèe, ikhlas. Meunyoe hana ikhlas, bahwa maghrur, teutipu. Hana ikhlas, teutipu, takalon rumoh ayu that, tateupeue toh. Ya, hana até. Mangka teutipu. Ya, kemudian nyang keupeuet teumakot. Falam yazal yakhafu hatta yajidal amal. Walaupun ikhlas ka tamai, beuyo teucit mantong. Peue ya Allah, aku kan teurimong, taleupeue hana. Meunyoe gohlom teuntée bak Allah ka geuteurimong amai geutanyoe, beuyo teuh sabe. Ya, jadi meunyoe meunan ka teupat nyang geupeugah lé Abu Hasan Syadzali, meunyoe na sifeuet terpuji bak geutanyoe padub peukara, até tapeubuet saboh-saboh amal ikhlas. Kemudian warzuqu, warzuqu kal matari. Geubri rezeki, peue peukara nyan rizqa. Geubri rezeki lagée ujeuen. Lagée ujeuen rezeki tanyoe. Hai ujeuen meunyoe itoh ka hana toe-toe laju, hana toe kinyueng, rhot uleuen kan. Nyang keubeuna rezeki seuteuk tanyoe. Sesuai ngon hadis qudsi neupeugah lé Allah bak donya. Ya donya, man khadamani fakhdimhu. Hai donya, soe nyang khadam lôn, takhadam siat. Ureuëng khadam Allah, yue khadam bak donya. Hai contoh meusti tanyoe lé Abu Kuta Krueng. Nyan keu khadam Allah nyan. Dikir, peurunoe gob, macam-macam geubantu tanyoe. Dikir, peurunoe keureuja macam tu kan. Ikhadam donya. Hana tunai-tunai trok donya. Ya, duduek Abu. Abu, ulôn na kawai saboh umpang, bék pajoh peudeh lé dikoh. Ha, geutunyok krong tu, Abu bak geuduek hana geuweh. Krong geutunyok ureuëng barat, ya. Ha, pu-ék tu hék tamé gampông, pu-ék lom peusoh lam krong Abu. Ya, nyan kalau ilit, ilit di dunia. Itu kan. Talit, talit jih tu. Ya, jadi nyan hadis qudsi. Hai donya, soe nyang khadam lôn ka khadam siat. Teuma wa man khadamaka fakhdimhu. Meunyoe nyang khadam gata, tayue khadam ju bak teumeupiôh. Ya ka meunan? Ka khadam donya. Tali keunoe, tali keudeh, han teumeupiôh. Dua plueng gata nyoe. Ya, tapi alhamdulillah. Meunurot kheun Abu Hasan Syadzali, meunyoe ék tamai padub peukara teupuji bunoe ka geuseubuet likot, nyan geubri rezeki lé Allah lagée ujeuen. Nyan. Mudah rezeki. Kemudian, wal wiqayatu minasy syarri, dan teupeulara nibak keujahatan. Peue mantong keujahatan teupeulara geutanyoe. Peue neubuet roh lam keubaikan, han roh keujahatan. Meuhan teutangieng buet rata sagoe luwat gob buet geutanyoe. Tapi alhamdulillah, meunyoe na sifeuet teupuji bak geutanyoe, nyan teupeulara nibak buet keujahatan. Nyan peue peukara lam donya? Balasan tabeupeugang ngon sifeuet teupuji, ka na peuet peukara lam donya. Nyoe neupreh peuet peukara tu nyang di akhirat. Ya, kan? Nyoe ka na sijeuem. Jadi, tapeugah nyoe teuh sabab, bék tam soal jawab lah nyoe, sabab lôn pintoe baroe. Nyang keudua, ngon tapeuhabéh mampeuet treuk di akhirat. Nyang ka sempurna, ka bahgia donya akhirat, ka habéh, alhamdulillah, ya. Peue peukara treuk? Deungon babeh, ingat peugah nyoe. Nyan. Teuma, wa arba'atan fil akhirah, dan akan peuet treuk tamah geubri di akhirat. Nyang peurtama, maghfiratun uzma. Ampunan rayeuk. Raya that ampunan Allah geutanyoe. Walaupun tabuet kadang, walaupun desya sapa nyan. Ha, kadang lagée buih laôt, lagée anoi pasi, ya. Allah nyang peuampon. Ya, ampunan nyang besar dari Allah. Nyang keudua, qarbah zulfa. Toe deungon Allah. Mana toe Allah ngon rahmat Allah, toe hana meutuboh. Ngon rahmat Allah toe di uroe akhirat. Hampir akan sebagai hampir. Kemudian nyang keulhée, dukhul jannah. Dukhul jannatil ma'wa, tamong lam syeuruga ma'wa. Syeuruga le Jannatul Ma'wa, Jannatul Adn, Jannatul Firdaus, ya. Jadi tamong lam syeuruga Jannatul Ma'wa uroe akhirat. Kemudian yang terakhir, yang keupeuet, wal luhuq bid darajatil ulya, menghubungi deungon derajat yang tinggi. Jadi uroe akhirat derajat tinggi neubri lé Allah. Ya, ban. Jadi oleh karena demikian, ya, nyoe keuh di teuh sementara ilée, ya, buat malam nyoe peue nyang ka neupeugah lé Abu Hasan Syadzali, peukara teupuji mudah-mudahan tapeugah ngon nyan. Ya, jadi insya Allah watée laén teuma kan, na buet laén lom. Nyan satu-satu persatu, bunoe cara umum lé, cara global ju sifat terpuji. Ya. Cuman, meunyoe watée laén teuma tapeugah satu persatu. Man peugah meudua boh beutôi. Bék hana peue, peue ta peue teuma ka tapeugah meudua boh. Padahai dia tak peue peue. Ya, geupeugah lé Abu Hasan Syadzali lom. Wa idza aradta asirqa fil qauli, fadawim ala qiraati inna anzalnahu fi lailatul qadr. Soe mantong, apabila gata heuet beumeunar bak narit, bék sulet lagée bak bunoe. Na peureulée beumeunar bak tamarit, nyan biasalah. Keukaldah diri, peukai droe ateueh baca surat Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Nyang baca kana bak witir di bulan Ramadan. Kana akan surat nyan ulang-ulang, Inna anzalnahu. Nyan surat nyan meunyoe biasa tabaca-baca nyan, até neumarit teutap beunar han sulet. Ka. Nyang keudua, wa in aradta rizqa kal matar, fadawim ala qiraati qul a'udzu birabbil falaq. Apabila gata keundak rezeki lagée ujeuen, lagée bunoe, lagée ujeuen, nyan peukeukallah diri, ala qiraati qul a'udzu birabbil falaq. Tapeukai droe ateueh membaca qul a'udzu birabbil falaq. Nyan surat nyan tabaca, nyan mudah-mudahan peugah lé Abu Hasan Syadzali neubri rezeki lagée ujeuen di geutanyoe. Man tipe teuk tameungan lhée lagée tu mayang kan, sa dua lhée bék meukrôh. Ya. Wa idza aradta salamah min syarrin nas, fadawim ala qiraati qul a'udzu birabbin nas. Apabila gata keundak beuseulamat nibak keujahatan manusia, bék rata ureuëng peubuet keujahatan geutanyoe. Tajak ulang, tajak ini hana lé ka iplah igoe. Heh? Ipé, tai iplah na. Ha, meunan saboh contoh tu, nyang timu, kan? Ya, ban. Jadi, meunyoe peureulée geutanyoe beuseulamat nibak keujahatan manusia, keukalkallah. Hendak peukai diri ateueh tabaca surat Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, hingga akhirnya. Ya, jadi lôn rasa kan, ya, buat meulanyoe ka keuh tapadai 'oh noe, insya Allah na keuh jajan laén tasambong keumbali nyoe, tapeuteueng-peuteueng madu. Nah, ilôn ban lôn teumeung tayue lôn saling. Ya, kalau lôn peugah sapat nyoe, nyoe baru lôn peugah. Ya, kalau jak ceramah padub-padub malam lam padub, lam seulama nyoe kan, na lôn peugah sapat lôn. Ya, jadi, nyoe, malam nyoe pun lôn peugah. Ya, laén le that peue penting-penting laén lom. Ha, tapi nyoe kan, nyang gét, adak hana HP, meuteuk adak hana HP nyang teumé rekam, beuna buku tetes saboh. Singoh di atas keudroe nyan. Ha, di antara surat khabar hana ada nyoe. Nah, kitab nyang na, kitab apa? Kitab Sa'adatud Darain. Okey? Ya. Biasa lôn baca nyoe, Sa'adatud Darain fi Salah ala Sayyidi Tsaqalain, lumboi 618. Nah, ban kan? Kitab nyan pih kadang hana. Kalau baca ilôn, neurekam. Ya, na rekam, tuléh, neucatet. Singoh, oh, ilôn ya dongku, ha, rata teupé rezeki. Ya, ban kiban cara pun lagée ujeuen nyan, peue dah baca. Ya. Ya, enteuk na laén, na dua penting-penting laén lom. Nyan insya Allah, watée laén akan tasambong apabila lôn na panyang umu dan sihat badan. Ya, walaupun ujong-ujong bacut lôn jak, ya. Ha, leubeh-leubeh. Ai ka na ngon jak bèk bulut, ka na moto kan. Mada lôn dak, ka payah jak cit, lôn limong-limong ngon ujeuen-ujeuen. Nyan. Ka jadi, wak beulanyoe tapadai unoe dan tameudoa jih bacut keu beureukat. Untuk doa mukhul ibadah, doa utak ibadat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا نسألك علما ما علمتنا فاردده عند احتياجنا إليه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا من أهل البدعة والضلالة. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم إنا نسألك علما ما علمتنا فاردده عند حاجتنا إليه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا من أهل البدعة والضلالة. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا غني يا حميد، يا مبدئ يا معيد، يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك، بطاعتك عن معصيتك، بفضلك عمن سواك. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزل، وإن كان في الأرض فأخرج، وإن كان معدوما فأوجد، وإن كان موجودا فأثبت، وإن كان بعيدا فقرب، وإن كان قريبا فسهل، وإن لم يكن شيئا فكونه وانقله إلينا حيث كنا، ولا تنقله لنا حيث كان، وبارك لنا فيه. وتول أمرنا وحل بيننا وبين غيرك إنك على كل شيء قدير. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين، ارحمنا رحمة تغنينا بها عمن سواك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم ادفع عنا البلاء والغلاء والربا والزنا والطاعون والفحشاء والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد ما ظهر منها وما بطن، من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Kira-kira jeuem karab poh 11. Ada kurang 10 minit. Lôn tuan, keu ibu, keu ayah, hadirin hadirat, ka seulamat bak meureukat, seulamat bak dua meunan jeuet meudoa keupada lôn dan rakan lôn nyoe. Jadi, buat malam nyoe, 'oh lah pertemuan geutanyoe, insya Allah. Na kejadian lain kembali Tuhan akhiri dengan lafaz, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh."